an isi alam the nilitum press meet ki bang nangko bangke roton ingti Karbi Anglong Congress a president alangli cipudet api dipua media aphan isi alangli kipudo nihala so word ke nili repeating tung telo sita alangli dipua media tumke ladake mane paklangkle laso paklangkle joine adehe ka tumaphan kusita me specific laso media pu alangli jongje adhe kusita me lage kaddu ko phan roplui alam si alangli kaningje lasi aprangsi ke media phan alangli kabisa se media phan alangli karbok alam pen chividrosi difu Karbi Anglong along kido ana media phan map chohang nai kusi nilitum ahin pen ke timam lason media phan ha state level long all Assam level Assam jo tagali pinige lage pirthe thai social media akai hutke lason abot nam ki jo bangke la media akorte bangfu bangpi tum sitame la ke chichak chedet nangji la pe alang li fan clarified ki enzigi me to bangsi kipu koma media si enma jong se amen endet usonte la bai puduna thaiwe sita lason ke nilitumahin ta mentuni penta komani afan lason kopini kirabdun ko lason ki pidun long tawe la si la bangke nilitumahin ben clear lo la pen media tuma fan ituma kero pilo je nangli tum pinian sitame la so alam the ahok alam থেকে paklang theka joinesi pini roton ingti bangke mane do thekhe dat athe bipot ma alangli gorop gogoi ki bang hot alangli gorop gogoi ki bang pen ke alangli president long phit lo mat gorop ke gogoi ki bang hot bidasing rong pi pen alangli tum chelang pet pen stame gorop gogoi bang hotame bang hajar isi amunit bang pharo phok choklim amunit anta latum pangrum thekhe puke nangli tum media along kedo tum ke chini pakka lasi alang lituma phan rotoning ti president deng tudet abangke rotoning ti aig apok masi jirening ti masi arni sihat nang litum nili pen congress leader ki join hot alang li ke ninje daklo nige rotoning ti aig apok lo sita nige rotoning ti long dodunde pipor lo alang li chini pakka polo kichok che ki claim kidam kichok che posi rotoning ti aig binong masitame dodunde det anke rata tume koson lo dodun po rotoning ti alangli ke dampe na bangke nili palong sitame haladak tame congress leader do ansi wang lab lason dak thak along tena homosti sitame congress atumke pini mithang block congress along kecharia bangpu mondol congress along kecharia bangpu primary congress along kecharia bangpu bangpi tumanta pini bangke hajar bang tulablo lasi pini bangke nangli tum congress meeting kote heklong ma hajar ke plengke la support munit kabinet ajoinesi la tumbang ke aniwang ta press meet along ningje po press meet dopo press meet pen abahiri ke la tum thangnap rat ame pi pubang ke la tum paklang ai hedat number 1 la penan chot takalilang rotoning tia tuma bangke non kiwang an antan along jitu alang guwahati long press meet ki dodam ke completely ke pacho bai pubang ke pini sitanili nangli tuma thengno paklang intung athe ladak pulo isi palm oil palm laso akhiti ki claim bangke palm oil a khiti ki claim afan bangke Patanjali lapen Godrej afan 1,53 above an long le bangke Patanjali lapen Godrej afan long le pide west lapen isana latum long le pide pusi Ladakh council afan akoi ki pi lasi alang li sitame department afan arjume alang li sitame Ladakh authority banke arjume balangli sitame je laso alam koson lo arjume sita alangli bangke akoi ki wanta pu bange lahen lo je Patanjali lapen Godrej afan ke chiri isi puta ki piawe sita latuma afan ki pia bang latuma afan ki pu bangke da khiti ki pakle matuma afan askop bangke latum ke implementing agency si bang lapen latum bangke da agriculture pensi latum tayaf kurisi halda implementing agency si banglo lasi kenangji ke claim ya ninghang pulo tangte pini sitame nale tum agriculture department and contact lote long po lape haru details long po sita nili ka chinian nili asapo nange thanang tung abang ke lahen lo je laso khiti jong si ili tum claim lo pulo tangte la bangke chiri isilong rong kresirket mane 19 arong eme chiri isilong laso dim long ke haladak athe kilongi bangke ili tum 25 ton an longi
25 ton long silong pulote pinia dora bangke 18.5 per kg long loi pulote per bigha long bangke 3300 ke a kg long po pulotante kwano per bigha lo itum ke long ke 61050 rupees bangke per bigha long yearly pe itum income long po hala swalong yong sila so production ke long bangke within 4 years ningkan pli ang bong si a production loi laso ningkan pli ang bong production long li aprang hotame nang li ajai the pikpola adak long nang li kheti ki claim ifan han le ki e punon lape nang li ladak asontina kheti le claim sitame nang li fan hala tuma company pen hala tuma agriculture department along pen nang li tuma fan akirap ki claim ya fan bang sitame tangka nang piji lanchot takali lang nani jong si lang nang ko adim pulo tangte nangli phana bangke fishery ki huda fan pen langa chi huda phana bangke nangli tuman poisa nange pida dolang la pen jong si la suang bong pen nangli claim bong ang bong pen stame la production long le aprang bangke nangli phak ki pangreng le punon bi pangreng le punon vo pangreng le punon stame nangli phan lada akirap atangka dulu la si la so phan ke non a list nang tum beneficiary a list lang lo pulo tangte nang tum theklong ko ili tum 95% bak amuni tum bangke ba 90% amuni tum bangke karbi tum si kachi humdun lo lake beneficiary lake first base itum lang konpo lasi la som sido lasi rotoning ti je tu niki longle ki pi patanjuli fan longle ki pi pu bangke approve masi alang li ave stanile tum longke longle pi pe pu bangke approve ke lahen lo monang li tuma fan nang pi det ponili to lapen rotoning ti komat lo pulote ituma chini nai bangke rotoning ti ke aprang ke BJP lo lake power hangar amuni power sikaida ki nai hala so rotoning ti faili tum chini ke nili tum karjutum long pilo lafan ke CM ta ki piunji a candidate anlo duar baguri ke pusigipu sita alangli mithang si alangli ki claim ki chokche alangli ki claim chokche posi rata tum reject a joine si hala dak independence ki thulang Richard Tokbi ke pini ke education yem hada ke Richard Tokbi bangsi parem det lo rotoning ti phan ke lasi rat ke hula dak pensi rejected tu bangke ili tum thek pon long lo alangli phan bangke lapen pini sita lasi alangli bangke laso aphuka gorom hai laso aphuka gorom aposi alangli ke ninje tap ninge prulo athe asama level state along si alangli ninje dam lo JCM bangke ladak difu along alangli voti jong si namne pulote maju ko voti namlong le pu bangke therak nimi alam lak jong si alangli dak fishery ok jong si CM fishery ok jong si difu bojar long ke jor lo pulote kapre ka tum jorlong le pu bangke therak nimi lake ke bokta pu bangke itum ki kechini nai adim bangke pilo jong si voti tame jong si bahara pe namote 12 toka itum jong si ladak local avuti nam ben 10 toka lapen akimeta lake local thulang pulote majuk sita akime si nam kenang lo labangke lapen lagi CM sar takali asopo si bang farm ga kulimati lapen ancho takali lang hala lang ok pusita me jong si angtan ben lang pulote bange doai ki pia ok palam itum chi thano reng pro sita latung ge doai ki pia ok pusi chi than lasi local dak local ok long pute muni ge local ok si nam po laswa di malo alang li kaning je to nai alam ave mati lape alang li mithang mata phak bang reng gente alang li mithang mata phak bang reng no aphak ta porisi hut avur ne opine thipila pusipu CM sarsi kwan ne tangka kirab dun pu exact ne pu deke delo ta kwan ne tangka kirab da CM sar pen nang rab dun dei polang chi puthante CM sar ke tangka rab dun sta pini ke bang aphan ki claim bang ke alang li ke kaida ka disturb dun bang aphan bang ke alang li pa claim long le khan rubber pini jong sila so khiti oil palm khiti jong si claim no pusonte rubber bagan alang li ke हजार बिघा do kali madi ande lake ili tuma CM saraphan karbok pen abahiri ke ili tum long theklong le detlo alang li phan bangke lapen alang li wan lo je ladake contract akam alam ta alang li pu ami thanga family se la kapre kum ta long mati taralang sulong ge long loke taralang sulong ge mamat lo pulote nali tum chini mama si contractor claim ma pulote angte angta na tum BJP a party kalipin ke sia satumata long dun lo mati hala dake di lanjot kalilang ladak non jong si flyover jong si masi kim lo pute nali tum chini lo jong si haura ghat pen hopu west carbing long kidam asam mala pulote masi ki long ma pute nali tum chini pakalo dongka muka pen rong mongwe kidam atwar ake thenai ki claim pute masi claim ma chini lo borpung tarapung kidam atwar jong si masi claim lo pute nali tum chini lo sita hisabun e pini CM sar dak carbing long aphan kaching thur pini towar pen chenglok me lang pen chenglok aphan kaching thura towar long ki pona bangke
CM Saraphan Teknok lo laso ki kham khe phan pulote lake rat tumsi alangli phaming dok de ji lasi alangli bangke mani aphan karbok jia puthak alangli mithang je nilitum Congress ke lason claimi putni je tha hai bang api ki dun lok bang aphan ki pudun tot lok ke ko pulo nangli jong si mithang akam claimi pulote nangli mithang akam cipaklang tha nangli mithang akam cipaklang ot rat tum nangli phan pipo sita pini ge nangli mithang a joini nangli tumang bong pinian sita me nangli tum kachi ton gali mentune ke rotoning tisi bogojan MLA thurjima Jogot Singh tisi thurjima alam da to mati la tumda lasi nangli tumang bong long non ke rotoning tifan aning ke dok desi pinangan Congress abang pu bang pi bangke BJP lo nang join lap lo lapen pini BJP along si do lap lo lapen Congress along bangke pini bang hajar isi amunit ka organize pen rat a meeting public meeting bangke latum input hekeder lo lasi lason media aphan lam juno pen karbok thap milapen anparda CM Saraphan kalili kalanglang alam karbok ke lake baseless lo lapen kathirak nahi ke roton intilo opinion da agyan ave bangke dak siklang da si long si long le do palam nili appoint je tolos tani li kateng ni lo lasi London along USA long yong si long le do pulote mane roton inti CM Sar along le totta paklang tha jong si avedek pulote alang li cipuai ma ne Congress a president pen ciribuk pupu cipuai ma alang athe nili tum approve pithegi ma roton inti public life along pen pithegi ma lape alang li bangke CM Saraphan lapunon lapen non ta arbok nang pupu lasi lake approve ave lapen ke lage pachobai lapen ahok alama bangke jong si nangli out country jong si nangli longli namji pulote nangli halada citizenship man nang lang nangli halada inut mane good mane koson la businessman nangli man nahi lape halada nangli mesena job nangli do son nahi lape nangli halada year cut off dui la tumalo lan be lan angbong year dulute longji pula son do nahi lasi la suangbong pe job kali nangli account long nangli kwana crore ne ba tangka do tik tik nangli halada angtan long lekin nami phamke nangli aron ave lasi nangli laso citizenship ave pinmen sinangli CM Saraphan karbok lake nangli baseless pupen dak sinangli klang dak lasi rap apan pacho ke nangli inton melo Congress atup ke pacho alam ke rat chini pakalo lasi nangli inton si ahok alam ke ninjeje phanle pini charli noi pusi nili to mahim benke kupon lo alang